Club Junta, building better Africa. Go. Daddy, Kuledeluka Ababa Iyasigana Ababa Agulilokwe Ababa Kuledeluka Ababa Kuledeluka Ababa Iyanyabada Ababa Agundilane Ababa Aiwala wabeni o Ae ae Aiwala wabeni o Ae ae Kuledeluka Ababa Iwe kuledeluka Ababa Iyazibambo Ababa Agusalima Ababa Iwe kuledeluka Ababa Iyazibai Ababa Agunjiji Ababa Aiwala wabeni o Ae ae Aiwala wabeni o Ae ae Kuledeluka Ababa Kuledeluka Ababa Iwe kuledeluka Ababa Iyazibambo Ababa Iyazibambo Ababa Iwe kuledeluka Ababa Kuledeluka Ababa Iyanyamada Ababa Aguzalewa Ababa Iwala wabeni o Ae ae Sidikona sidikona lero Sidikona sidikona lero Sidikona lero Lero sidikona Abada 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 Sangita, waiona, waiona Sangita yo. Waiona, waiona Sangita yo. Iwe, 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 kumwamba, sose kumwamba, sose Elisia, sose, sose, sose Elisia. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa: Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Club Junta with 40K subscribers, komanso Umata Daily with 10K plus subscribers. Ndipo mutha kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi: officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.